Apa itu penyakit pertusis batu kerenjan? Pertusis batu kerenjan. Pertusis juga dikenal sebagai tusis quinta, whooping, cough, batu kerenjan, atau batuk 100 hari adalah infeksi saluran pernafasan akut yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Penyebab pertusis batu kerenjan. Penyakit yang dapat disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis atau Haemophilus pertussis ini kecil, tidak bergerak, dan gram negatif. Penyakit ini juga dapat melibatkan adenovirus tipe 1, 2, 3, dan 5 yang dapat ditemukan dalam saluran pernafasan, saluran pencernaan, dan saluran genitourinary. Penderitaan pertusis baik bersamaan dengan Bordetella pertussis maupun tanpa adanya bakteri ini. Perawatan pertusis. Perawatan pertusis yang paling utama yakni adalah penggunaan antibiotik. Antibiotik tidak hanya membantu dalam mengobati infeksi, tetapi juga mencegah penyebaran bakteri kepada orang lain, terutama dalam lingkungan padat atau keluarga. Kesimpulannya, pertusis atau batu kerenjan adalah infeksi saluran pernafasan akut yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Penyakit ini sangat menular dan dapat menimbulkan gejala khas seperti batuk panjang yang bertubi-tubi dengan inspirasi berbising.